Хәлабзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба дидикылеит атаеквондо азы Европеи адунеи рчемпион Леон Ҵәыџьба. Ажәабжь иацылҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба дидикылеит тхаеквондо ахқәа рзы адунеи Европеи рчемпион Леон Ҵәыџьба. Аилак ахантәаҩы дырзааҭгылеит аспортсмен қәыԥш иеихьӡарақәа. Краснодартәи ачемпионат аҟны аиқәгылара аҵакы змоу хҭысуп, избан акәзар, ачемпионат Краснодартәи ҳәа имҩаԥыргоз, уи анаҩс Урыстәылатәи ачемпионат ахь ақәгылара азин роура азыҳәаны. Урыстәылатәи ачемпионат иаиааиз азин роуеит Ауропа чемпионати адунеи чемпионати рзыҳәан ақәгылара. Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза Леон Ҵәыџьба ааигәа Краснодар тхаеквондо ахкы азы ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааникылоит. Европа аԥхьахәи тхаеквондои ахқәеи дырчемпионхахьеит. Аҳәынҭқаргьы ҭабуп расҳәоит, ҭабуп дуӡӡан, аподдержка сырҭоит. Ҳара ҳаҟан Краснодаратәи акраитәи чемпионат аҿы актәи ҭыԥ згеит. Олимпиада 2020 год Токио иҟалоит, анцәарыла ҳцоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Леон иҽазыҟаиҵоит Шәачатәи атхаеквондо афедерациа ахада Вадим Бадалиан иҿы, хышықәсоуп уа дыҟоуижьҭеи. Иара имоуп актәи адан еиқәаҵәа. Иазгәаҭатәуп аспорт азҟаза ацхыраара ширҭо Аԥсны иҟоу еиуеиԥшым аилакқәа. Иара иаб Илиа Ҵәыџь иҳәоит ианакәызаалак аспорт аџьабаа шацу, уи машәыршақә ишузымааиуа. Иахьа зхәыҷқәа аспорт знапы алаку ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, ирлас-ырласны ҳдыргәырӷьааит, егьа аџьабаа ацзаргьы иацәхьамҵроуп, ахәыҷы иахьынӡаҭаху ацхыраара иҭатәуп, убри аспорт адунеи, аспорт ду аҿы аџьабаа ӷәӷәаны ибатәуп, ус имариаӡам. Даҵахар ауеит, даиааир ауеит, даниааиуа рацәахар ауеит, данаҵахо рацәахар ауеит, аха убри игәы камыжьӡакәа мчыла ԥхьаҟа ицалатәуп, ҳаԥсуа спорт шьҭыхтәуп. Адунеи, жәларбжьаратәи чемпионатқәа изныкымкәа зҽалазкаахьоу Леон изыԥшуп иреиҳаӡоу аолимпиатә хәмаррақәа. Уи 2020 шықәсазы Токио имҩаԥысран иҟоуп. Аетап ҿыц далагеит 2017 шықәса. Ишыжәдыруа еиԥш, ацикл аолимпиатә хәмаррақәа ралагалара азыҳәан ацикл иалагоит 2019 шықәса рзыҳәан. Уи азыҳәан сара издыруеит Леон азҿлымҳара шыназишьҭуа, аолимпиатә хәмаррақәа 2020 шықәса рзыҳәан Иапониа, Токио ақалақь аҟны иҟаларан иҟоу, убрахь аҽазыҟаҵара даҿуп. Асида Саӷариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Краснодар ақалақь имҩаԥысит апрофессионалтә бокс азы аиндаҭлара. Ԥшь-раунктәи аицлабраҟны актәи аҭыԥ ааникылеит аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа. Иара иаразнак аҽазыҟаҵарақәа дрылагеит анаҩстәи ақәҿиарақәа ааирԥшырцаз. Аԥсуа ҭаҷкәымҟьаҩ Баҭал Ҷыжьиа раԥхьаӡа акәны апрофессионалцәа рыбжьара аринг ахь дцәырҵит, қәҿиаралагьы дықәгылеит, аиааира игеит. Аспортсмен излеиҳәо ала, уи мариамхеит. Иаҭаххеит алшара, амч, ирлас алкаа аҟаҵара, ачҳара. Готовились, да, к бою, знали, с кем будем боксировать, настраивались на соперника, работали. В любительском больше ограничений, больше там, а в профессиональном, ну, чуть по-другому боксируешь. 79 кьыла зкапануаз рыбжьара аринг ахь ицәырҵуеит Баҭал Ҷыжьиеи аерманы Артаваз Маргариани. Актәи араунд инаркны Баҭал аиндаҭлара инапахьы аагара илшеит, аха Маргариан аԥыжәара агара дашьҭан. Уи иаҳа дазааигәахо далагеит ахԥатәи араунд аҟны. Баҭал ишьҭикааз аԥыжәара шимаз аиааира игеит. Ну, соперник был хороший, опыта набрал с боя побольше, чем с обычных любительских боёв было. Соперник постарше, поопытнее было, это тоже хорошо. Ну, и от человека, и от подготовки зависит. Так не просто невозможно сказать, сколько готовиться надо. Баҭал раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Гари Кәыҷбериа иоуп, анаҩс фышықәса ҵуеит Алик Кардиоглы дазыҟаиҵоижьҭеи. Иара Мықә ақыҭантәи аҳҭнықалақь аҽазыҟаҵара даауан. Бзиабаҩык иаҳасаб ала абокс иҽазикит, иахьа излаабо ала, апрофессионалтә мҩа ылихит. Своим упорством и тренировками, то, что он интенсивно и упорно занимался и приходил, то я увидел, что он на самом деле серьёзный парень, и в него стоит вкладывать. Бою, который состоял вот недавно, то у нас было время 2,5 месяца, где нам, когда нам дали команду, что мы будем участвовать на этом боксёрском поединке, то мы вот 2,5 месяца начали интенсивно трёхразовые тренировки. Абокс аҟны Баҭал ихатә ҷыдарақәа имоуп, иазыҟаҵаҩ излеиҳәо ала, агәаҵәахьы акшара дазыманшәалоуп. Он физически очень крепкий парень. Он как бы панчер, он может ударить, он может нокаутировать. То есть он, всё, что нужно для профессионального боксёра, у него всё есть. Аԥсуа бокс финансла ацхыраара анаҭоит аменеџьер Роман Каҷараа зхадараҟны дыҟоу Аԥсны анаплакыҩцәа рассоциациа. Маи мзазы Краснодар имҩаԥысраны иҟоу аиндаҭларахь ааԥхьара рымоуп аԥсуа профессионалтә боксиорцәа. Асида Сагариа, Давид Ҳашыг, аспорт адунеи. Ааигәа Краснодар ақалақь ихыркәшахеит акаратэ киокусинкаи азы Ҟәбан ихраҿагаразы иаарту аицлабра. Хымш имҩаԥысуаз аиндаҭлара иалахәын 300-ҩык аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара Аԥсны ахьӡала иқәгылаз хҩык акаратистцәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа рҽаԥсартәит. Аҟәа ахаҭарнак Наур Аџьынџьал аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Ахԥатәи аҭыԥқәа ирыԥсахеит Очамчыра араион ахаҭарнакцәа Дмитри Кәыржиеви Асҭанда Ԥшьлааԥҳаи. Анҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара Краснодартәи алига изаамҭанытәиу ахәмарра мҩаԥысит Аҟәа ақалақь. Араҟа ҳанҵәышәымпыл асыҩцәа рацәа ирықәымҿиеит. Аҵыхәтәантәи ԥшь-хәмаррак ириааихьан, аха Славианскаа рымч рықәымхеит. Ҳаҩны ҳаиааир акәын. Ҳанҵәышәымпыл асыҩцәа рзы амҵәышә зҭшәахаз еилылкаауан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭырԥҳа. Ихыркәшахеит ахацәа ркомандақәа злахәу Краснодартәи иреиҳау амҵәышәымпылтә лига анаҩстәи аиндаҭлара. Уи мҩаԥысит Аҟәа. Еиԥылеит Аԥснытәи Славиансктәи акомандақәа. Славианск атурнир аҟны иӷәӷәоу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Уи иаҳбарҭан рыхәмарра атехника аҳаракырала. Аспортсменцәа улаԥш рыхьӡомызт, убас иласын. Аҩ-командак разыҟаҵаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуеит, ахәмарыҩцәа абжьгарақәа рырҭоит. Ахԥатәи аԥшьбараҟны ҳахәмарыҩцәа ааԥсара рныԥшуан. Азыҟаҵаҩ аԥсахрақәа мҩаԥигозаргьы аҿар ацәа ықәиҵомызт, рԥышәа макьана иахьмаҷу азы. Ҳара ҳтәқәа Славиансктәи акоманда алҵшәа иазааигәахоит, аха изахыԥом. Ахәмарра хзыркәшоз аԥшьбатәи аԥшьбарак аҟны ҳахәмарыҩцәа лассы ампыл бжьарыжьуа иалагеит. Аԥсуа команда ахьчараҟны ҩыџьа ахәмарыҩцәа рыԥсахуеит, аха урҭ иааныркылоз ажәыларақәа азымхеит аиааиразы. Интересная, хорошая команда. Сегодня счёт на табло, он ни о чём не говорит, что там разница в 30 очей. Ну, у нас немножко сегодня получилось, а у них немножко не получилось. Но другая игра у нас была, когда мы принимали их дома у себя в Славянске на Кубани. Мы очень тяжело у них выиграли, не помню, 8 или 10 очей. Аԥсуа команда Краснодартәи амҵәышәымпылтә турнир рхы аладырхәуеит 10 шықәса инарзынаԥшуа. Азыҟаҵаҩцәа излазгәарҭо ала, ҳарԥарацәа рымҵәышә аӷәӷәара еснагь иаадырԥшуан, иааныркылон аԥхьахә ҭыԥқәа. Уажәгьы агәаанагара ыҟоуп иреиҳау аҩаӡарахь ихалар шрылшо. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, аспорт адунеи. аспорт. Иԥсҭазаара далҵит 1996 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа ареспубликатә стадион директорс иҟаз, аибашьра ашьҭахь уи аиҭашьақәыргылара зџьабаа адыз Леон иорден занашьоу Рауль Тыҩба. Аҟәатәи ареспубликатә стадион аргылара нап аркын 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭаз. Уи аԥшьгара усҟантәи аамҭазы Аԥсны ашьапылампыл аҿиараҿы акырӡа аҵанакуан. Уи аахижьҭеи ампыл асырҭа адәы еиуеиԥшым аамҭақәеи ахҭысқәеи ирхаануп. Асовет Еидгыла амчра анамаз араҟа имҩаԥысуан ашьапылампыл асразы иреиҳау алига иалаз акомандақәа рыхәмаррақәа. Араҟоуп Аҟәатәи Динамо ашьапылампыл асцәагьы аҩбатәи алига аҟынтәи актәи алигахь иахьиасыз. 1978 шықәса рзы иаартыз ареспубликатә стадион иахьа уажәраанӡа зымҽхак ҭбаау аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азымҩаԥгаӡам. Аха излалшо ала џьара-џьара иагу-иабзоу азыҟарҵоит. Ашьапылампыл асцәа рҽахьеиҭаркуа ауадақәа рҿыцуп, аха зегь реиҳа ихадоу ампыл асырҭа адәы аҭагылазаашьа маншәалаӡам. Есышықәса хәба-фба машьына анышәықәыԥсаны иҳариашоит, ҳацхраауеит, аха зегь дароуп, инеины иҟоуп, уажәшьҭа уаҳа царц ахьынӡамам, избанзар 78 шықәса рзыҳәан иоурышьҭижьҭеи абри капиталтә ремонтк аӡәгьы иҟаимҵаӡац. Астадион акомплекс иаҵанакуеит иахьа ахархәара змам аҽазыҟаҵарҭатә дәы, ахәмаррақәеи аҽазыҟаҵарақәеи ахьымҩаԥысуа ари адәаҿоуп, убри азакәхап ас ицәҳәны изааԥшуа. Астадион аусзуҩцәа ирылшо ала адәы аус адырулоит, аҳаскьын дырхуеит, аӡы ықәырҭәоит, иахьазы еиҳау рзыҟаҵом. Ҳара иҟаҳҵо убри ауп, уи иарҭақәоу рацәоуп, ҳәарас иаҭахузеи, акомпонентқәа рацәаны иҟоуп, аха ҳара абри аселитра ҳәа изышьҭоу абри ақәҳарҵоит. Нас аӡы ықәаҳҭәоит. Мамзар аӡы ықәумҭәар, ари уажәы маҷк аилыблаара иалагахьеит, ашоура ахьыҟоу азыҳәан. Ари иҟаҵазароуп, ари ҳара аштангла ишықәаҳҭәо акәымкәан, специально иҟаҵаны иҟоуп, уи ҳамаӡам. Астадион атрибунақәа проектла 28 000-ҩык ахәаԥшыҩцәа зкуа Москватәи Локомотив еиԥшзар акәын, аха инагӡаны иҟаҵаӡам. Иахьазы 5 000-ҩык ахәаԥшыҩцәа куеит. Изызҳауа ахәыҷтәы командақәагьы ара рҟазара аздырҳауеит. Издыруада, урҭ усҟан ашьапылампыл аҿы ихьӡырҳәагақәаны иҟалар, иргәалашәаны ирҳәалап, ампыл асра агәыбылра ахьышьҭаҳкааз Аҟәатәи ареспубликатә стадион аҿоуп ҳәа. Аԥсны ашахмат афедерациа ахаҭарнакцәа ҳҳәынҭқарратә бираҟ иаҵагыланы раԥхьаӡа акәны иқәгылеит Аԥсны анҭыҵ. Москва имҩаԥысыз аицлабра ахҳәаа ҟаиҵеит ашахмат федерациа ахада Константин Ҭыжәба. Ашахматқәа ҳтәылаҿы аҿиара еснагь ирыман, ус шакәызгьы аспорт азҟаза ҳәа аӡәгьы дҳамамызт, профессионалтә спорт знеишьала иахьымҿиоз азы. Аџьынџьтәылатә еибашьра анхыркәшаха, Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҟны еиҿкааз ашахматтә клубқәа рҟынтә инхаз маҷуп. Карпов ихьӡ зху Аҟәатәи ашахматтә клуб акәзар, ашахмат абзиабаҩцәа рыбзоурала еиқәхеит. Араҟа еиҳараӡак ахәыҷқәа роуп зҽазыҟазҵо, зыҟаҵаҩцәас ирымоуп хҩык аспециалистцәа. Аҽашьцыларақәа мҩаԥыргоит хәыда-ԥсада. Во-первых, общее интеллектуальное развитие ребёнка, логическое мышление, дети начинают лучше учиться, ну и, конечно, дисциплина. Уажәааигәа ари аклуб ааӡамҭацәа Москватәи атурнир ду иалахәын. Иазгәаҭатәуп ҳазлацәажәо атурнир ишеизнагоу хыԥхьаӡара рацәала адунеи зегьы аҟынтә иреиӷьу ашахмат асыҩцәа. Жәларбжьаратәи ашахматқәа рфедерациа ахада Кирсан Илюмжинов дидикылеит аԥсуа делегациа ахада. Это единственный турнир, в котором мы выступаем под абхазским флагом. Вот. Для нас вот такое знаменательное событие, именно встреча с Кирсаном Илюмжиновым. Москва атурнир иалахәыз ахәыҷқәа рықәра 14 шықәса иреиҳам, раԥхьаӡа акәны ицақәазгьы ыҟоуп. Раԥхьаӡа Москва сцеит, аҭыԥ ԥшӡақәа збеит, исгәаԥхеит. Исыцыхәмаруаз даара иӷәӷәан, сара исылшоз ҟасҵеит. Ашкол аҿы иаан ашахматқәа, уа даара исгәаԥхеит, нас сырҵаҩы иҳәеит арахь саарц. Ну, нас арахь саауеит. Аҩызцәа сымоуп рацәаны, ара даара исгәаԥхоит. Зны-зынла саҵахоит, зны-зынла саиааиуеит, аха, ну, ахәыцра аҭахуп. Мой любимый спорт — это шахматы. Мы готовимся, там играем, учимся на своих ошибках, чтобы шахматы выигрывать. У меня есть друзья, но мой самый любимый игрок Тима. Иазгәаҭатәуп ашахматқәа рфедерациа ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аиԥыларақәеи аиндаҭларақәеи шымҩаԥырго. Иреиҳау рҟынтә иалкаатәуп сынтәа 16 шықәса зхыҵуа Аԥсны Open атурнир ду. Уи хәҭа-хәҭала еихшоуп. Атурқәа мҩаԥыргоит Гагра, Очамчыра, Гәдоуҭа, нас Аҟәа. Зегь реиҳа угәы шьҭызхуа ҭагылазаашьоуп ҳара ҳтурнир рхы аладырхәырц азы иахьеизо Белоруссиа, Казахстан, Урыстәыла уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аспортсменцәа. И это, конечно, тоже способствует подъёму уровня наших шахматистов, потому что они видят, соревнуются, пример с них берут, они опыт нам передают и прочее, и дети заинтересованы показывать результат. По инициативе мэра города Сухум Харазия Адгура Руфетовича во всех школах города Сухум вводятся факультативные занятия по шахматам. Уи адагьы амобилтә еимадарақәа рыцхыраарала имҩаԥысуеит Аҟәафон Open, Амобаил Open атурнирқәа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аспорт адунеи. Абас еиԥш ихыркәшоуп уахатәи ҳҭыжьымҭа. Ажәабжь ҿыцқәа шәыдызгало иааиуа адырраҭара шәазыԥшыз. Аҵх лаԥха шәоуааит, абзиараз.